Muy buenas noches a todos los hermanos y sean todos bienvenidos a este culto de oración. Y en esta noche vamos a empezar este culto cantando las alabanzas. Para empezar, cantemos la alabanza número 60, Tú dejaste tu trono y corona por mí. Busquemos la alabanza número 60, Tú dejaste tu trono y corona por mí. Tú dejaste tu trono y corona por mí, al venir a Belén a nacer. Mas a ti no fue dado el entrar al mesón, en establo te hicieron nacer. A mi corazón, oh Cristo, ven, pues en él hay lugar para ti. Ven a mi corazón, oh Cristo, ven, pues en él hay lugar para ti. Alabanzas celestes los ángeles dan, en que rinden al Verbo honor. Mas humilde viniste a la tierra, Señor, a dar vida al más vil pecador. Ven a mi corazón, oh Cristo, pues en él hay lugar para ti. Ven a mi corazón, oh Cristo, ven, pues en él hay lugar para ti. Siempre pueden las zorras sus cuevas tener, y las aves sus nidos también. Mas el Hijo del Hombre no tuvo un lugar en el cual reclinara su sien. Ven a mi corazón, oh Cristo, pues en él hay lugar para ti. Ven a mi corazón, oh Cristo, ven, pues en él hay lugar para ti. Alabanzas sublimes los cielos darán cuando vengas glorioso de allí. Y tu voz entre nubes dirá: "Ven a mí, que hay lugar junto a mí para ti". Ven a mi corazón, oh Cristo, pues en él hay lugar para ti. Ven a mi corazón, oh Cristo, ven, pues en él hay lugar para ti. Y así, de esa manera, podemos alabar al Señor y también invitar, ¿no?, a todos los hermanos que están en sus hogares puedan venir a la iglesia, ¿no?, para que puedan escuchar la palabra de Dios. Y como es de costumbre de la Misión Buenas Nuevas, todos los miércoles a esta hora tenemos el culto de oración. Entonces, como es culto de oración, entonces todas las necesidades, problemas, situaciones, podemos orar en esta noche. A través de la palabra de Dios podemos encontrar la solución por medio del Evangelio. Y es por eso que Dios nos permite estos cultos de los días miércoles, como lo llamamos, culto de oración. ¿Sí? En esta noche vamos a seguir cantando las alabanzas. Busquemos la alabanza número 124, Tuya es la gloria. Busquemos la alabanza número 124, Tuya es la gloria. el lienzo, Cordero Jesús. Tuya es la gloria, victorioso Redentor, porque tú la muerte venciste, Señor. Vemos que llega el resucitado ya. Ansias y temores Él nos quitará. Que su iglesia alegre cante la canción. Vivo está la muerte, pierde su aguijón. Tuya es la gloria, victorioso Redentor, porque tú la muerte venciste, Señor. Ya no dudamos, Príncipe de vida y paz. Sin ti no valemos, fortaleza das. Más que vencedores, haznos por tu amor, y al hogar celeste llévanos, Señor. Tuya es la gloria, victorioso Redentor, porque tú la muerte venciste, Señor. Amén. Y vamos a cantar una última alabanza. Esperemos que esta alabanza, los hermanos que están presentes acá puedan cantar, ¿no? Y no solamente yo, ¿no? También ustedes deben cantar, ¿no? Su voz también debe escucharse, ¿no? Y vamos a cantar la alabanza número 198, Cuán tiernamente Jesús hoy nos llama. Y estas alabanzas todos nos las sabemos, ¿no? Es por eso que debemos cantar, ¿sí? Con todo el corazón. Busquemos la alabanza número 198, Cuán tiernamente Jesús hoy nos llama. Cuán tiernamente Jesús hoy nos llama. Cristo bendiciones está derramando siempre por ti y por mí. Venid, venid, si estáis cansados, venid. Cuán tiernamente os está llamando, oh pecadores, venid. El tiempo vuela, lograrlo conviene. Cristo te llama a ti. Vienen las sombras y viene la muerte, vienen por ti y por mí. Venid, venid, si estáis cansados, venid. Cuán tiernamente nos está llamando, oh pecadores, venid. Sí, muchas gracias. Hasta aquí alabamos en esta noche. Muy buenas noches, hermanos. ¿Cómo están, hermanos? Por la gracia de Dios, ¿no? Todos estamos bien. También quiero saludar a los hermanos que se encuentran a través de las redes sociales, ¿sí? Escuchando la palabra, el culto, cantando los himnos. Y también, ¿no? A los hermanos que se conectan a través de la Jerusalén Radio Bolivia, ¿sí? En los diferentes municipios, ¿no? Lugares tal vez muy alejados, pero hay muchos hermanos que se conectan y escuchan la palabra. Una gran bendición. Un caluroso saludo, ¿no? De parte de la iglesia La Paz y de pastor también, ¿no? A todos los hermanos. Esta noche, hermanos, vamos a orar a Dios por el culto. Voy a pedir que inclinen sus rostros, por favor. Dios Padre, Señor, en esta noche le damos gracias, Señor, por permitirnos participar del culto de oración, Señor, de esta noche. Padre, de verdad estamos muy agradecidos, Señor, por escuchar su palabra, por permitirnos, Señor, también participar desde los himnos y la gran misericordia, Señor, por los hermanos que van llegando, Señor. Padre, permítanos, Señor, que muchos más hermanos lleguen, Señor, escuchen la palabra, se conecten, Señor, con el corazón, con el siervo, Señor, juntos recibiendo la guía, Padre Celestial. Padre, de verdad estamos muy agradecidos en esta noche, Señor, también porque Pastor Andrés ya llegó aquí a La Paz, Señor, y también desde el domingo nos está compartiendo la palabra, Señor, y cómo realmente, Señor, también testificaba cómo él pasó, Señor, en los Estados Unidos, Padre Celestial. Padre, Pastor Oxupar, Señor, ya va a llegar a Sudamérica, Señor, y la fecha también se va acercando. Permita, Señor, y prepare el corazón de cada uno de nosotros para poder viajar hasta Argentina, Señor, y escuchar la palabra del Pastor Oxupar, recibir la guía, Señor Padre Celestial. Padre, en esta noche estamos muy agradecidos, Señor, y queremos hallar la gracia, Señor, una vez más ante sus ojos, Señor, y poder escuchar la palabra y que la palabra pueda transmitirnos la esperanza, la felicidad, Señor. Gracias le damos en esta noche. Oramos así, en el nombre de su Hijo nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, esta noche, por la gracia de Dios, tenemos el culto de oración, ¿sí? Y vamos a invitar, sí, a todos los hermanos, libre y abiertamente, para que puedan testificar, ¿sí? Cómo Dios en esta semana, en estos días, se ha manifestado en nuestro corazón. Amén. Entonces, ¿quién quiere pasar a testificar? Adelante, hermana. Vamos a invitar, sí, hermana Rosa. Ella viajó, ¿no?, a los Estados Unidos. Sí, una gran bendición. Vamos a escuchar su testimonio. Buenas noches, hermanos. Yo esta noche Quiero dar gracias a Dios porque Dios me permitía viajar a los Estados Unidos, ¿no? Es la primera vez que viajaba allá, yo no conocía realmente, pero no era por nuestra voluntad que nosotros estábamos viajando, sino que Dios nos empujaba a través de la iglesia para poder viajar, ¿no? De los siervos. Y muy, muy agradecida porque allá fue tan maravilloso el lugar donde Mahanaim, donde se reunieron todos los pastores, los siervos, ver cómo muchos siervos tenían un corazón muy agradecido para el siervo, para con Dios, para el siervo, cómo ellos habían pasado años en sus iglesias, ¿no? Predicando algo que no era verdad. Ellos mismos vivían en completa oscuridad, como testificaba un pastor, pastor de Venezuela, me parece que era. Él decía, ¿no? Cómo Dios le acababa de sacar a la luz y pastor todo ese tiempo estaba predicando la eterna redención. A través de esta eterna redención, este pastor era casi la mayoría de siervos que salían y testificaban y agradecían, estaban felices, era una fiesta, realmente una fiesta, nunca antes había, yo viajaba a otras partes y podía ver los testimonios, pero no, esta vez era maravilloso, realmente mi corazón se llenaba muchísimo por las alabanzas que presentaban otras iglesias también, y cómo cada pastor, yo pienso que cada persona que llegó allá salió realmente con la salvación, porque así testificaban los pastores, ¿no? Y daban a conocer. Entonces, yo también quiero agradecer a Dios, ¿no? Por la misión, por este evangelio que me ha dado y me permite viajar a donde yo no pienso llegar y conocer el corazón más que todo de la iglesia, cómo la iglesia atiende a los siervos, cómo tienen un corazón las pastoras dispuesto para cualquier sacrificio, cualquier cosa, no sacrificio para ellas, ¿no? Pero era maravilloso, un mejor hotel, el mejor hotel, la mejor comida, para que así los siervos abran su corazón. Ellos estaban muy, muy agradecidos y levantando en alto ahora, ¿no? Reconociendo que realmente tienen un siervo. Ellos siempre habían estado sin un siervo, siempre ellos se caminaban solos, pero ahora tenían un siervo al quien daban gracias de cómo la Biblia les daba la luz a ellos que permanecieron con mucha oscuridad. Eso yo quiero testificar y dar gracias a Dios también, como nos llevaba a nosotros y nos permitía ver la gracia de Dios, porque realmente yo vi el poder de Dios en todo el viaje. Eso es muy grande, muy grande. Son ciudades, los aeropuertos, y Miami puede hablar inglés, Estados Unidos un poco. Permitía, sí, Dios realmente nos permitía que podamos llegar, aunque la primera reserva de Miami en Nueva York no, ni se había hecho ni nada, o sea que nosotros podíamos quedarnos ahí en Miami, pero no, Dios, todo eso iba haciendo en un país extranjero, que yo decía, una aerolínea extranjera, un país extranjero, donde no se ha hecho reserva mi pasaje, porque no se pagó el saldo que había, y sin embargo nos recibían ese rato y nos daban un asiento, que nos sacaron del avión primero, pero después nos volvieron y nos hicieron sentar. Yo en mi corazón tenía eso, no tenía, sí, al principio tenía un poco de temor, pero después, cuando nos sacaron del avión, yo decía: "Este avión sin mí no se va a ir, porque Dios así lo permitió y así lo dijo". Y fue así, fue así, que hasta que nosotros volvamos y nos sentemos, el avión no podía partir. Entonces, yo estoy muy agradecida y pido a ustedes, hermanos, viajen, por favor, aunque no conocen, aunque muchas veces es miedo, eso es pasar el límite de uno. A mi edad pasaba un límite que yo pensaba: "No, yo me iba a perder o lo que sea". No, Dios todo tenía preparado. Y la palabra que era tan maravillosa realmente ahí, ver a los siervos, siervos con megas iglesias, con megas iglesias, cómo realmente se doblegan su corazón ante la palabra, ante el siervo. Entonces, eso es, yo eso quería compartir, mi corazón está lleno de agradecimiento, estoy muy feliz, muy contenta porque Dios me permitió este tiempo de poder viajar. Eso era, hermanos, gracias. Muchas gracias, hermana. De verdad, ¿no? Dios ha permitido, como decía, ¿no? En el avión, ¿sí? Ese avión era para ella y en ese avión ha llegado, ¿no? Dios prepara todo exactamente conforme su palabra, a su corazón. Amén. Entonces, en la siguiente actividad, como decía la hermana, todos pasemos, ¿no? Nuestro límite, ¿sí? ¿O no quieren viajar a los Estados Unidos? Sí, ¿no? Dios nos de verdad va a abrir grandes puertas, ¿sí? Solo falta la decisión en nuestro corazón. Esta noche, entre los hermanos, ¿quién más quiere pasar a testificar? Seminarista Iván va a pasar, ¿no? Decía, quiere testificar su viaje por la fe, ¿no? Que ha ido al departamento de Tarija, ¿no? Dios le ha permitido viajar. Adelante, seminarista. Sí, buenas noches. Yo en este tiempo, ¿no? Yo pude experimentar, ¿no? El viaje por la fe, ¿no? Y realmente, ¿no? Al principio, ¿no? Yo nunca había pasado esta situación, ¿no? Y viajando, ¿no? Hacia Tarija tenía que ir, ¿no? Y yo iniciaba el viaje, ¿no? Desde aquí, desde La Paz, ¿no? El primer día, ¿no? Nos fue muy mal, ¿no? Y en mi corazón, ¿no? Se ponía un poco triste, ¿no? ¿Por qué pasa así? Y al día siguiente volvemos a intentar, ¿no? Y intentando, intentando, entonces logramos, ¿no? Llegar a Oruro, ¿no? Primero. Llegando a Oruro, ¿no? Llegamos a Challapata, ¿no? Y en ese transcurso, ¿no? Yo podía darme cuenta, ¿no? ¿Qué estaba pasando, no? Hay el hombre, ¿no? El hombre tiene límites, ¿no? En todas partes tiene límites, ¿no? Nosotros, viajando, ¿no? Hacíamos, no nos dábamos cuenta, ¿no? Pero por nuestra astucia, nosotros podíamos llegar a ciertos lugares, ¿no? Convenciendo así, ¿no? Diciendo palabras así, bonitas así, pero, o tal vez dando lástima, pero nuestra astucia, siempre nuestra astucia salía, ¿no? Pero esa astucia, ¿no? Del hombre, así, ¿hasta dónde va? ¿Hasta dónde llega? Tiene un límite, ¿no? Cuando todo tiene un límite, entonces uno se harta, ¿no? Uno se harta, le empieza a salir la rabia, ¿no? La rabia y después frustración, después, ¿qué salía? Así, empieza, ya no lo soporta, ¿no? Ah, ya no puedo esta situación así, ¿no? Uno llega a su límite, ¿no? Ah, ¿hasta cuándo voy a seguir rogando, pidiendo así? Entonces, así sale, ¿no? Cuando es nuestro esfuerzo humano, ¿no? Entonces, ahí yo me podía dar cuenta, ¿no? Ah, sí. Entonces, ¿qué está pasando mal? ¿Qué estamos haciendo mal así? Entonces, ahí recordaba, ¿no? Podemos leer un versículo en Romanos 10, versículo 15. Esto muchos saben, ¿no? Esto siempre sí leemos. Y cómo, voy a leer. ¿Y cómo predicarán si no fueren enviados? Como está escrito: "Cuán hermosos son los pies de los que anuncian la paz y de los que anuncian buenas nuevas", ¿no? Está escrito, ¿no?, en la Biblia. ¿Cómo puede uno recibir la gracia? Ah, solo anunciando el evangelio, ¿no? Pero primero, ¿qué hizo Dios, no? Primero quebrantó, ¿no? Toda manera, ¿no? Toda mi sabiduría, así. Todo eso primeramente quebró, ¿no? Recién uno se puede dar cuenta, ¿no? Ah, sí, muy fácil, ¿no? Dios, ¿cuál es el propósito de Dios con nosotros? Solamente anunciar el evangelio, ¿no? Ahí podía ver, ¿no? Anunciando, ¿no? Predicando así. A veces no nos daban nada, ¿no? Pero de repente así aparecían, ¿no? Las cosas. Puedo decir, desde que partimos de aquí, nunca hemos sufrido, ¿no? De hambre. Sí, un tiempo, sí, pero un día de pasar hambre, no. Y hemos tenido un lugar así, una cama así. Siempre hemos tenido, ¿no? Y yo estaba muy agradecido, ¿no? Siempre estaba agradecido de lo poco, de lo que había, así. Siempre me nacía, ¿no? Ah, Dios mío, así. Tú permitiste esto, pero cosas mejores nos vas a dar, ¿no? Y lo más sorprendente, ¿no? El último día, ¿no? Cuando nosotros ya llegamos, ¿no? A Tarija, el último día, ¿no? Me sorprendía, yo ese día estábamos sufriendo de hambre, ¿no? Todo el día no hemos comido mucha, un poquitito así, pero yo le decía, Dios, Dios, así. Había muchos testimonios, ¿no? Que se encontraban dinero en el suelo, así. Y yo, ¿será cierto? Así, ¿será verdad? Así. Y dije, ah, voy a creer, así. Y yo decía, no, ah, Señor, yo quisiera 100 pesos así, encontrarme, pues, así. Y empezaba a buscar, ¿no? En el suelo, en la basura, así, pateando así, caminando así, no teníamos ni para pasaje, ¿no? Caminando así, caminando. ¿Y qué pasó así? Ya y nosotros teníamos mucha hambre, hasta la noche ya esperamos el último bus, ¿no? Y esperando así, y dije a mi compañero, no, vamos a ver así, si nos invitan algo de comer, así. Yendo, yendo, hemos salido por una calle así, donde entran los buses, y en el suelo, ¿no? Había 50 pesos, ¿no? Botados así, nadie más había alrededor, ¿no? Ah, Dios mío, así. Yo quería 100 así, pero ¿qué pasó? Antes me dio 100, o sea, ya me dio 50, porque yo predicando, una señora me dio 50, ¿no? Ah, esa señora me dio 50, sí. Con estos 50 más, ¿cuánto se hace? 100, ¿no? Entonces nos fuimos rápidamente y compramos pollo, ¿no? Y un refresco así. Y comimos bien, ¿no? Yo esa vez estaba muy agradecido, ¿no? Dios realmente está vivo, ¿no? Y solo espera, ¿no? Espera, ¿qué espera? En toda manera, nuestra forma, así, nuestro pensamiento, ¿no? Aún sigue vivo, ¿no? Eso tiene que morir, ¿no? Muriendo eso, ya Dios empieza a trabajar, ¿no? Preciosamente, ¿no? Y Dios nos muestra de maneras increíbles, ¿no? La obra de Dios, ¿no? Yo en este viaje, ¿no? Pude experimentar a Dios, ¿no? Dios vivo, ¿no? Eso es algo muy importante, ¿no? Ustedes alguna vez, ¿no? Yo quisiera que experimenten así alguna vez esto y realmente va a fortalecernos su fe en Dios. Muy fuerte así. Yo tengo mucha, mucha fe ahora y hasta ahora no. Yo espero Dios no, nunca así pueda bajar esa fe, ¿no? En Dios. Y sí quería compartir. Gracias. Sí, muchas gracias. Entre los hermanos, ¿alguien más quiere pasar a testificar? Adelante, diácono. Sí, buenas noches, hermanos. Buenas noches, hermanas. Y yo estoy agradecido a Dios, ¿no? Porque de primero, por haberme hecho llegar aquí, a la iglesia, ¿no? Hoy día. Y yo quiero comentarles un poco acerca del seminario que se hizo en Corocoro, ¿no? La verdad que hasta yo mismo quedé sorprendido cómo Dios trabajó, ¿no? Y Dios de verdad hizo todo, ¿no? Al principio pensé que íbamos a ir como tres hermanos así, o cuatro así nomás. Pero me llamaba, me llamaba otro hermano, otro hermano, así. Fuimos como 15, ¿no? De la célula. Y estaba tan agradecido porque, de verdad, cada hermano tenía como su, nosotros tenemos como un programa en la célula y cada uno tiene su lugar, ¿no? Su lugar. Por ejemplo, un hermano es encargado del equipo, así. Otro hermano es encargado así de recepción, Así. Entonces, cada hermano tiene ya su lugar. Entonces, nosotros solamente sacamos el programa, ¿no? Mandamos por el grupo. Entonces, automáticamente cada hermano se encarga, así. Entonces, yo daba gracias a Dios porque habíamos ido también tres autos, ¿no? Tres autos y llevamos todo. También llevamos sillas, todo. Y lo más sorprendente que cuando habíamos llegado estaba el salón, ¿no? El salón grande, ya nos habían facilitado sin ningún costo, ¿no? Ningún costo. Y también los invitados había ya, ¿no? Habían llegado, todo. De verdad, nosotros estábamos tan agradecidos, habíamos mostrado acerca cómo es la iglesia, así cómo funciona, ¿no? Entonces también estaba el secretario de Cultura, ¿no? De ese don, el señor Espinosa. Y conversando con él, escuchando el evangelio, él recibió la salvación, ¿no? Y me dijo también, él tiene interés de hacer una radio allá, una radio, y nos dio ya espacio en esa radio que podemos compartir así. Entonces ya tenemos ese espacio, ¿no? Cualquier momento también nosotros podemos ir allá, está por las puertas abiertas. Y me mencionaba, ¿no? Hay un cine grande ahí. Me mencionaba ese cine que podemos hacer ahí. También yo le comentaba acerca del IYF, ¿no? De los jóvenes. Él también aceptaba. Pero él también, su esposa recibió la salvación, también había un doctor, ¿no? Un doctor. Al principio, nosotros, como la iglesia nos enseñó, ¿no? Habíamos hecho zona VIP, así adelante, ¿no? Y estaban ahí como cuatro personas así, importantes, ¿no? De Corocoro. Ellos al final preguntaban, ¿no? Entonces, también con la palabra del Señor podíamos, Dios nos podía dar sabiduría, ¿no? Para poder responder. Entonces ellos también se fueron muy contentos y nos dijeron, ¿no? ¿Cuándo van a volver así? Entonces yo había mencionado, ¿no? También nosotros queremos traer al pastor así y organizar uno grande así. Y él está de acuerdo, ¿no? Está de acuerdo. No hay problema, dice. Así. Entonces también los hermanos, yo veía, ¿no? Cómo ese corazón Dios les daba para poder compartir, para poder rápidamente, ¿no? Antes que salgan, podían acercarse y compartir el evangelio. Entonces, yo le compartí una palabra, ¿no? Podemos ver, por favor, Primera de Timoteo. La voluntad de Dios también, ¿no? Dios quiere, dice Primera de Timoteo, capítulo 2, el versículo 4, sale, el cual quiere que todos los hombres sean salvos. Entonces, esta palabra yo le podía compartir, ¿no? Él me preguntaba, ¿no? Y mi familia, así. Dios quiere ya, ya está en los planes de Dios. ¿Quiénes van a recibir la salvación? Dios dice aquí, todos los hombres van a ser salvos, dice. Entonces, Corocoro, ¿no? Muy bendito, yo le decía, porque de verdad nosotros no teníamos programado para ir ahí, pero como se cerró el otro lugar, entonces, comentando así, fuimos a ese lugar, ¿no? Estaba abiertas las puertas de todo lado. Era muy, muy lindo. El lunes y martes, ¿no? También pudimos recibir como la gracia de Dios, de verdad, porque yo lo veía, ¿no? Estaba tan agradecido porque Dios nos dio su gracia en esta vez. Fue muy lindo. Yo les decía a los hermanos que de la célula que no fueron, se perdieron una linda gracia de Dios, porque de verdad Dios nos ayudó bastante, bastante. Tanto como en el evangelio, ¿no? Hermanos que nunca llegaron, también hermano Jaime, ¿no? Hermano Jaime, hermana Elvira, su hermano, llegó, ¿no? Allá. y estaba compartiendo. Y yo conversaba con él, él también me decía, ¿no? Está muy arrepentido porque tanto tiempo ha salido de la iglesia y ha perdido ese tiempo. Por eso ahora también él dice, ¿no? Dios me ha traído a este lugar y yo quiero regresar a la iglesia también. Sí, la iglesia siempre está abierto a las puertas, ¿no? Los brazos de Dios siempre está abierto. Nosotros le recibíamos con un abrazo, ¿no? Porque generalmente, como antes estaba acostumbrado los hermanos como recibir, ah, no, este así, tal, tal, ¿cómo se va a ir de la iglesia? Así, ¿no? Pero yo hablaba, ¿no?, con los hermanos, es nuestro hermano, quiera o no quiera, es nuestro hermano. Entonces nosotros tenemos que recibir alegremente a él. Y poco a poco va a testificar él, ¿no? Él se comprometió, ¿no?, para nuevamente regresar. Entonces yo le invité para el próximo, ¿no?, que nos podamos encontrar. Y también va a venir a la célula, así, también a la iglesia. Entonces, estas personas piden, ¿no? Son como 12, ¿no? 12 personas habíamos confirmado su salvación, ¿no? Entonces ellos, ¿qué quieren? Quieren recibir, sigue palabra, la leche espiritual. Entonces, ¿cómo podemos hacer llegar nosotros? Entonces eso yo me preguntaba, yo decía, entonces, hacíamos seminarios, otro por célula, se pierde así nomás. Pero ahora yo anoté los números telefónicos, su nombre, todo. Entonces yo voy a mandar, ¿no? Así prédicas allá. Y también ellos me dijeron, no, vamos a escuchar, vamos a escuchar. Y también me van a llamar, cómo han entendido, así. Yo quiero contactarme con ellos también. Entonces, de esa manera, yo les pido también, ¿no?, oración por ese lugar, ese es el lugar de hermano Peter, ¿no?, donde ha nacido, y hermana Lourdes. Ese es su lugar de nacimiento, ¿no? Entonces ellos muy contentos estaban, ¿no? Daban todo también, ¿no? Estaban muy agradecidos. Yo eso quería testificar. Muchas gracias, hermanos. Sí, muchas gracias. Sí. Esta noche, ¿no?, hemos escuchado varios testimonios y sé que hay más testimonio porque este tiempo Dios ha permitido, ¿no?, muchas actividades a los hermanos, ¿sí? Preparen para el día domingo, amén, hermanos. Entonces vamos a invitar a Pastor Andrés, ¿sí?, quien nos va a compartir la palabra. Y también voy a pedir a los hermanos que por favor puedan apagar sus celulares o ponerlos en modo vibración. Y también los hermanos que están conectados, estar en una posición adecuada con la Biblia. Amén, hermanos. De verdad es una gracia. Entonces, esta noche, una vez más, Dios nos permite escuchar la palabra de Dios. Adelante, pastor. Sí, buenas noches, hermanos, hermanas. Yo pensé que hay presentaciones. No hay esta noche. Creo que está trabajando, ¿no? Canto de Grupo Esperanza. O sea, esta tarde creo que Grupo Esperanza, kunakaxa irnaqasipkipï, yatiqasipkarakiw. Kunjamsa corunaka jikxatasipkarakta. Kunjamasa, kunjama jikxatasipkarakta. Jichha arumanxa Taytun arunakapa uñjat'añäni. San Mateo libro taqt'asipxam. San Mateo libro taqt'asipxam. 10:38 jaljata, y 23 t'aqata nayraqataruw uñt'añäni. Y San Mateo libro taqt'asipxam 18 jaljata, 23 t'aqat nayraqatan. Diosar reinupaxa jumantixa mä reyixa jakthapiñ muni sirvirinakapampi, ukampi sasiwa. Uk kunapachatixa jakthapkiña qalltakäna ukkhaxa mayni walja millonanakwa manuriru irpani. Uka sirviristi janiw kunampis phuqirjamakänti. Reyix ukxaruxa siwa: Warmipampacha, wawanakapampacha, taqi kunanakampacha esclavot aljantatäpan, ukhamata uka manupaxa phuqatäxañapataki sasa. Ukapachaw sirvirixa qillt'asin uka reyen nayraqataparuxa achikt'asitata: Mä juk'a suyt'akakita nayasti, paxakïmawa sasa. Reyisti ukham achikt'asipanxa khuyapt'ayasisinwa, taqi uka manupxa perdonawayxi, jupasti sarawayxänwa. Uka manut perdonayasirix sirvisti ukat sarxasinxa jikxatarakïnwa yaqha sirvir masiparu. Ukatsti manurakitaynawa mä qawqha qullqi kunkat katusinwa, juparuxa niya jiwayirjam saraki: Paxita manukistaxa uka sasa. Uka sirviri masipasti pamparu qillt'asisa ukata achikt'asirakïnwa: Tata, mä juk'a suyt'akitay nayasti, paxakïmaw sasa. Ukampisa maynixa janiw munkänti, ukatwa carcelaru llawintayi, jupar uka manupat phuqañapatakama. Mayni jupamp chika sirvirinakaxa uk lurir uñjkakïnwa, ukham luratapatsti walirak llakisipxäna. Ukatwa taqi ukat reyiru yatiyapxi. Reyisti jawsäsinwa ukata sarakïnwa: Ñanqha lurir jaqi, nayar perdonsmawa taqi manumatxa achikt'asitamata layku. Jumaxa khuyapt'ayasiñanamawa uka sirvir masimatxa, kunjamtixa nayaxa jumampi luqkta ukhama sasa. Uka pachpaw reyixa wal kulirt'asina, ukatsti t'axisirakïnwa taqi uka manupa pagañapakama. 34 ukhakamaxay ullart'tana, thayjamaw ichhar mä thayaraki, ¿no? Sapa kutipi wali suma jumanakax ist'apt'asiw jutapxarakïta. Kunastix nayaxa aka 2010 maranxa, enero phaxsinapi ukkhaxa phasilakpi, aka 2010 marana enero phaxsin nayaxa panichasxtxa, kunasas panichasxpachat, casarasxpachat yatiptati. Aka 29 urunaka saraqkani diciembre phaxsitxa, ukhapi nayaxa panichasxarakiyät esposaxampi. Ukata, esposaxa, esposanakapï amtix, chachanakax ratukiw armasxaraki, kunaratus casarasipki ukanakxa. Ukata warminakapï, ukata chachanakxa amtañapapï, ukatxa mä uruxa wali askhampi lurarakix esposanakax amt'asisina casarasiñap. Nayax nayraxa, janipï nayaxa amuykayätix. Kunatsa ukhama amtapxani, nayarus kun churkituti sasina. Uka panpachani amtasaxa, ukatpï nayaxa yatiqaskarakta. Sapa kuti, na esposaxaxa, jupax t'aqhisipï, nayaxa churrasco manq't'as nayaruxa, is ukapayachparakipï, zapato nayaxa, walaskipï esposaxaxa, jachipï. Taqikunapï, ratukipï sarxarakix. Nayan llaki, aka kusisiñaxaxa, ratukiw sarxi sasina. Janiw nayata dependkiti. Khitit dependpachax, esposaxatpï dependerakix. Sapa mayni esposanakat depende, kunjam maynixa k'uchiki jakañataki. Ukatpï kunats uk parlaskpachatxa, jumanakax amtañanakamapï. Kunürutix jumanakaxa, mä, kunästixa panichasxapta. Kunästix mä marampi phuqapta, ukanak jumanakaxa amtasiñanakamataki. Ukatpï nayax amtastxa, 19 de diciembre ukhapï nayaxa panichasxarakta. Ukata, aka mä uru saraqkïpan aka enero phaxsitxa, 2010 maranxa, ukhapi aka Bolivia markar puri. Ukata aka nawalpi achxarakiyät ukat nayaxa, akar purinisin. Yaqhipa awatirinakax q'al tukhi iglesianakaru sasina. Yaqhipanakaxa q'al tukhi iglesianakar sasina. Walja iglesian wal t'aqhisisina, ukat mistxapxaraki. Ukat nayaru wali asxarañaw purinituna. A Bolivia markar khithanitu. Ukat nayatpi dependxix. Nayati jan wal arxaykax, nayati jan wal irptkaxa, q'al tukha sas uka asxarañapi nayaru mantarakituna. Ukata mä suyt'äwix utjäna, naya Tatitu nayaru irpnaqañ munit. Naya Tatitun arunakap parla. Ukat maysatxa asxarañapi mantarakituna. Kunjam tukkhach aka iglesiaru sasin. Ukata, ukat pastor awatirir jawsasina. Nayax japanich asxarak, chax Bolivia markaru sarä sasin. Jumaru sarjani sarkasin nayaxa, jumar arumt'añ munsma sasin. Sapa kut nax jawsasin. Janiw nax jawsañ munkti. Jani, kunjam nayax jan despedisax utjakiristpi, ukatpi nax jawst'arakta jumaruxa arumt'añ munsma janir sarkasin. Ukat jupax situpi jumaxa sarakim sapi. Jumax sarakim, janiw importantekit sasin. Ukat nayaxa, ukatpi asxararakiyätxa. Nayati q'al tukha uka iglesiaru. Ukat nax ist'añpi munayätxa. Nayan munañaxarjamati luräxa, ukhaxa nax q'al tukhakipï sasina. Nayaxa ukatpi lurañ muntxa. Ukatxa, nayaxa aka compañeronakaxatsa juk'ampi sumpi naxa lurañ munayätxa. Pero Tatitu nayaru uñist'ayitu, wali jani jan kuna purirjampi tukjarakitu. Ukat Tatitu nayraqatarurakipï akas nayan compañeronakaxa nayamp juntupkäna seminarion jupanakar khitxarakïna. Ukat nayar uñist'ayitu. Ukatpi nayaxa muntwa, jupan irpxaruñap muntha sasina. Ukat nayaxa, ukatpi nayaxa, jumaxa saraskakim sapi, nayaxa mä partenx sistpi, waliki ukhamax jan, nayaxa ratuki sarxä sasin. Ukatxa mä partesti, ukat nayaxa, nayax wasitampipi jawstxa, arumt'añ munt sasin. Nayax jumaru arumt'añ munapa. Jan jumax jutamti sas wasitatpi situx. Nayaxa jumar arumt'añ munsma. Nayaxa kunas nayan asxarayatpi, jupampi asxarayatpi. Kunans nayan suyt'äwixaxa. Uka katuqasina, uka yatichäwi katuqasina. Nayarux ikiñakipi gustarakitux, manq'añ gustit. Nayaxa manq'akpi manq'añ munaraktxa. Walpinax manq'araktxa. Ukatxa nayaxa aka janchinakpi jakañ munaraktxa. Kuntix awatirix siskänxa ukaxa phuqasipuninapi. Ukatpi nax uñjaraktxa. Ukatxa naxa Bolivia markanxa nayan munañaxarjam jakasti, janiw nax walir purkati. Nayax kuns katuqapuniw uk nayaxa Bolivia markan katxaru. Ukarjama naxa sartä sasina. Ukat nayaxa arumt'añpun munta. Jumax jutaskakim sapisitux. Ukata nayaxa yatichasktwa aka yatiqirinakaru sasin. Jumaxa 5 alwa uras jutam sasina. Ukata, uka Seúl tuqita 4 pachanakapï sarañarakix, kawkhankti awatiri jakän ukhakamaxa. Ukata esposaxampi, ukham purisina, ukatpï ukana siyaskarakitun, ukata alwa purisinxa, ukatpï kunaratuqtixa alwaxa junt'um umt'asipkayätan, ukhapï nayaxa awatirирux jikxatasina saraktxa, nayax panichasxtwa sasina. Ukat nayaxa, janiw nayaxa casarasiñaxäkänti. Munañaxarjamakiw nayaxa jakañ munta. Ukata Tatitun munasiñapat naxa panichasxta mä esposa churitu sasina. Uka irnaqäwi aka Tatitun arunakap qhanañchaña sasina. Ukat ukham yuspagarasina. Ukata nayaxa kunjams na jaka Bolivia markan uk apañ munta sasin. Bolivia markan kunjams jaka sasina. Naya aka Bolivia markar sarasina. Kunjams na Bolivia markan jaka uk yatiñ munta sasin. Ukatpï awatirix nayarux situx. Ukat esposaxax ukhankaskarakinapï. Ukat jupax situx. Jumaxa aka Bolivia Tatitun chuymapampi jakam. Jumatixa jan walt'kat Tatit nayraqatanxa, janiw ukax kunäkisa. Amtapxasmat jumanakaxa? Kunak situnxa, Tatitun chuymaparjam jakam. Jumatix fracasata Tatit nayraqatanxa ukax janiw kunas paskarniti sasina. Ukat nayaxa Bolivia markanxa kunjam jakaxa, ukax jasakit ukay ch'amach ukax. Facilakit ukay ch'amach. Ukat nayax mä kuns Tatitux säna. Inas mä jisk'apachak jupax sichïna, pero ukat nayaruxa nax armasipunirïtpï, ukatpï nayaxa ukham amt'asin. Kuns Tatit awatirix sixa. Ukatpï awatirixa Tatitur mayt'arakïna, mä bendición apayanirakïn aka Bolivia markaru. Ukata Bolivia marka purisinxa, nayax yatiyatpï aka Bolivia markanxa. Askinthanis. Kunat jumanakax, yaqhipanakax yatiptapï aka awatirin p'iqipax janiw rat sum katxarakiti sasina. Ukata aka Bolivia markar purinisinxa, ukatpï kuns awatirix säna. Jumaxa saram Tatitun chuymaparjam jakam. Jumatixa jani ukatpï nanakaxa mä qillqt'asina ukharu, mä pirqaru lipkatayapta. Ukata kunaratutixa uka pirqar makatasinxa, uk uñkatasaxa ukhapï, jumaxa Tatitun chuymaparjam jakam. Jumatix Tatitur Tatit nayraqatanti fracasataxa, janiw kunas paskanit sapï sarakitun. Ukatpï celularar mayni jawst'anirakitut. Bolivia markap ukat khitis. Khitis nar jawsanitu, khitis nar uñt'it sasina. Ukata, janipï kunas mistkarakintix, ukata misionero tati sapï sarakitux. Juma. Nayana, puchaxaw aka hospital tuqin qullañ utan jikxatasi wawaxa, jumax jutasmati, juma Tatitur nayana 6 maranipï, ukata jupaxa aka pulmonaparpï mä achu mantatayna, ukata hospital tuqir apapta. Ukat ukana, jumaxa jutasma, ukat Tayitur mayt'asma sasin. Ukham jawst'asin. Kunats nar ukham jawsanitu sasin. Ukat kuns nayarux maytuxa. Jumax jutam, ukat Tayitur mayt'am sasin, ukat nax. Ukat nayati Tayitur maya, kunas pasan. Sarat jan sarka, janik sarkat sapï sarakta. Janiw nax sarkat, janiw kunasa paskanit sasin. Ukata jawst'anisinxa, jutam sapï sarakituna. Ukat sarasina, ukat kawkhankitixa, paqallqu maraninapï phuchitapax. Ukhana, ukatpï wawapa ukhankaskarakïna. Mä maquinamp uskuta. Ukatpï uka hermanax situx. Ukat nayax kunasa pasan. Aka girasol manq'antasapï, uka pulmonar mantatayna. Ukata, janiw jupaxa samsuñ purxiti sarakïna. Kunjam sapxixa. Kamsas sapxixa. Chuymapakipï, chuymapakipï waljamäskänxa. P'iqipax janipï funcionkänti. Uka en coma sas sapki ukanpï, ña jiwatjamäxaspas ukham uñjapxäna. Ukat naya uñkatasaxa, kunats nax uñch'ukpachät ukhama. Kunats nax ukham uñkatpachät. Walja jaqi, walja jaqipï ukhan, ukhankasipkarakïna. Jan khitis ukankaspati, nayax uka paninaki nayaxa Tatitur mayï sasina. Walja wawanakapï ukhana jikxatasipkarakïna. Janiw naxa Tatitur mayiñ munkayäti. Nayati Tatitur maya. Janiw uka walikiti Tatitun awatiripaw sasin. Janiw jupaxa ukhampi naxa amuyarakiyät. Janiw nax Tatitur mayiñ munkayäti. Janiwpï ukata, ukatpï naxa, nayaxa amtastxa. Uka kuntix siskituna uka. Jumatix Tatitu, kunjam jakat sasasintuxa, jumaxa Tatitun chuymapanarjam sarnaqam sasina. Nayaxa, janipï Tatitur mayiñ munktix. Ukawaxa, ukanxa, ukatpï, inas nayaxa ukham nayan, ukaxa, jani Tatitu istkani, jani ukax misionerokit sasina, kunar jutpacha aka markaru sasa sapchitan sasina, ukatpï nayax ukhama amuyt'asina, janipï nax Tatitur mayiñ munkayät. Ukatpï nayaxa amtastxa. Kunastix jumax Bolivia markar sarkatkuxa, Tatitun chuymaparjama jumax sarnaqät sasina. Ukat amtasïsaxa, ukatpï saraktxa. Janiw nax munkti, janiw naxa mä p'inqa katuqañ munkti sasina. Jupaxa, jumax, ukhampi nayax suyarakiyätpï, uka wawax Tatitur mayt'asi, ukat jupax sartxan sasina. Nayat ukhankaskasx nayaxa, Tatitux kuns luraspa, Tatituxa p'inqasispati, Tatitux nayjamat amuyarakispa, jupax janiw, jupaxa p'inqaskaniti, jupaxa Tatituru, jupax Tatituru jak'acht'asisa ukata jupax janiw jiwatäkiti, jupax ikiskiwa sapï sarakinix. Tatitux aka, Tatitux Lazaror kunaxay jaktaychïnx. Jupax imantataxän kunaw. Ukatpï Tatituxa kunayman ukata suytkarakiyät. Ukat kunaratix sartakayät ukaxa. Ukata, jupaxa, pachpanak janipi kunas paskarakintix. Tatitux ist'ithanich ist'ki sasipï amuyarakiyät. Ukat taqirpï, nan Tatitu, na Tatitur mayt'ast ukpï nayaxa. Kunjams nax mayayätxa, janiw jupaxa jiwatakiti. Jupax ikiskiw, jupaxa sartjakiniw sasina. Jupaxa taqi Tatitun arunakap qhanañchan sasina. Ukat jaqix nayaru taqjamapï ist'arakin. Ukat jupaxa sartant janichatkan. Janipï sartkänti uka wawax. Uka wawaxa jiwxipï. Ukatxa naya kunasatixa, jaqir uñkatsaxa, janipï khitis arxaykitutix, nayan chuymaxanxa, jupanakax, aka Corianto, janiw jupax, ukhamapï nayar mistsurakitänxa. Ukatpï maxa Tatitun chuymapanjam luram, sasapï sarakitu. Tatit nayraqatantix kunasa jan walt'kani, p'inqa pasatati, janiw kunasa paskaniti sapï sarakitu. Uka Tatitun jakäwiparjamapï, Tatitux yanapt'apuniniw sasina. Uka ukham amtasisaxa, ukata nayaru churirakitupï, chuymaxanxa, suyt'äwi samarañaw utjarakituna. Ukat uka kullakä misionsanxa, jan jumax llakisimti. Kunjam Tatituxa wali ch'amani. Lazaroxa jiwatäxänwa, pero Jesucristoxa jaktayänthañ jaktayakän, jaktayänapï. Ukat nayaxa iglesia tuqi sarä, kunastixa, ay, wawamax sartxan ukaxa, ukat yaqha chuymanar churakita. Uka wawaxa sartaspawa. Ukata mä qawqha urunak pasipana, mä ur pä ur pasipana. Ukatpï uka kullakax jawsanitu nayaru. Ukata aka esposoxapï apsxix hospital tuqita, khaysa Cuatro Cañadas sata ukaru apxi sapï sarakitux. Uka Cuatro Cañadas uka tuqir apasina, ukanpï imanxapxarakitayna. Janiw jupaxa suyañ pirkänti. Hospitalat apsxasina, ukata, ukat uka kullakax jawsanisina ukhama sarakitun. Jumaxa jutasmati, Tatitun arunakap qhanañchasma sasin. Kunasti qhispiyañ katuqxanaxa, ukat jupaxa jithiqänpï iglesia tuqita. Ukata, uka kullakapa, ukat ukharu, kuns lurä sas jupax sarakina. Ukat jupaxa, mä misionero Corea markat purini sasina. Ukat jupaxa, iglesia tuqiru kutt'anxarakina. Ukat jawsanisina, ukata jawsanisinxa, ukhan nax uñt'arakiyäta. Ukat uka kullakaxa, ukata, khaysa Cuatro Cañadas uka tuqirupï sararakiyäta. Ukan nax Tatitun arunakap qhanañcharakiyäta. Ukat nax amuyarakiyäta. Kunat Tatituxa, ukhamanaka pasarakpach sasina. Inas uka wawax jiwxchi, ukata jupan familiapaxa Tatitun arunakap katuqarakina. Ukat nayaxa wal yuspagarakiyät Tatituru. Ukat mä qawqha tiempo pasipana, uka pachparakipï mä jilatax nayaru jawsanirakituna. Jumaxa misionera Corea markat juttä sasina. Uka pachparakipï hospitalankaskarakina. Nayaxa, nayax qhispiyätwa. Nayax uka pachparakiw jithiqta, kunasti qhispiyañ katuqta ukhata. Hospitalankaskarakpï nayax Tatitun arunakap arxaytanaxa, ukata. Kunjams maynixa jikxatasispa. Ukham jawsin. Jumax kullaka, nax Taytun arunakapa ist'añ munta jumaxa. Kunjamas jumaxa k'uchikit jikxatasma k'uchu ukata sarasin. Nax uka pachparakipï sararaktxa. Jumaxa apayanita kawkhans jikxatasta sasina. Kawkhans jumax jikxatasta sasina. Ukat jawsasina. Wali jaypï sararaktxa. Ukat uka tuqir purisinxa. Ukata jumaxa jan mantanimti sapï sarakitu. Nayaxa, naya mä jilaxaw akanki, nax, jumaxa, akar mantañatakix barbijo, kunatsa uka munasa, jani jumatakix, aka usutanakataki, ukanak uñjañataki, akaxa, aka tuberculosis usunaka, VIH usunaka, yaqha usunaka, wali usunaka. Janiw, ukata, uka tuqir, ukat nayaruxa, nayar explicarakit. Aka VIH usuni, tuberculosis usuni, tuberculosis contagiasipi. Ukat nayax ukham ist'asinxa, janipi nax mantañ manxa yatix uka tuqirxa. Kunayman usunaka ukankix sas nayaruxa. Uka pï kataytaniw sapï nax amuyarakiyät. Ukata nayax janipi mantañ munkayäti, uka tuqiru. Ukata purisinxa, ukata barbijamp uskt'asina, ukata nayaxa uka jilataru jikxatarakta. Ukat jupaxa janipi ch'akampi mä lip'ichimp jakthapita ukhamakïxarakïnapï. Walja taqinipi uka hospitalat jiwarxapxarakïna. Mä señoritapi 15 marani jupax walikïskarakïnapï. Jupaxa VIH usunarakïnapï. Waljani ukana ukhama, taqin, taqinjamapï ukana jiwxarakïna. Uka jilataxa ukana parlaraktan. Jupaxa q'ala suyt'awipax ni utjxarakïnti. Uka Taytun arunakapa parlasina. Jupax ist'arakïnapï, mä uruxa, nayaxa, suyt'awixaxa utjxarakïnapï. Ukat uka jilatax jiwañ munxan. Ukat nax amuyaxarakiyät uka ratux. Kunats nayaxa, kunarus nayaru Tatitux apayanit aka urar. Awatir sikt'asinxa, kunjam chuymaninasa jakañaxax aka tuqinxa. Ukat ukham amtasina. Kunsas naru satayantuxa. Jilata Andrés jumaxa. Tatitun chuymaparjam jumax jakäta sasapï sarakitun. Ukat Tatituti naya lugarxankaskasna ukaxa. Kuns jupax parlaspana. Uka jupaxa janipï suyt'awipax utjxänti, jupax jiwañapakipï suyaxarakïna. Nayax janipï uka hospitalarux mantañ munkarakiyäti. Jumanakax sarañ munaptati, Taytun arunakap qhanañchaypi. Nayax janipï munkayäti uka tuqiru mantañaxa. Ukata ukhama ukana jikxatasisina. Ukata nayax ukana jikxatasix kuns parliristxa sasina. Nayan janipï suyt'awixax utjarakitix sasina. Ukata alaxpachar mejor sarxam sasapï sarakiyät. Ukham nayaxa janipï Tatitux ukham parlkaspatix. Ukata nayaxa kuns jumax parlaskta sasina. Jumatixa Taytu ukhankaskuspaxa, uka usuxa, kuna jan wali ususkpasa, jupaxa, kuna jan wal ususkpasa, igualakipï Tatitutakix. Mä canceraskpas, kun thayampas utaskpasa, jiwasatakixa, yaqha kasta usunakjamapï. Mä juk'a llakt'asiñjamapï. Canceranixa, Jiwasan chuymasan janipi suyt'äwix utjxitix. Ukata jiwasan chuymasanxa, Tatitutakixa, kuns Tatituxa saspaxa, kunjams Tatitux arxayaspa, qullaskaspa, janich qullaskaspaxa. Uka jilataxa, ukhamapï jikxataskarakïna. Ukata campamento mundial en Brasil markana utjanxa, nayaxa, nayrapï sararakiyätxa. Uka campamento mundialpï wakicht'arakiyätan. Ukat nayaxa, uka campamento mundial, ukata awatirix purinirakïna. Ukata nayaxa uka tuqina, ukata awatirixa, uka pulpitut saraqasinxa, nayaxa ukhar jak'acht'asin. Nayaxa awatirirpï sarakiyätxa. Uka jiwa, uka jupaxa, jumaxa, nayaxa, jumaxa, Tatitur mayt'am ukat qullasxaniw sas ukhampi jupax sarakitunax sasin. Kaysa Bolivia marka, kunat sumax apanta, ukat nax amukipix, ukat thakinpi jupax jiwxasnix sasin, thakin jupax jiwxaspa sapinax amuyarakiyät. Ukat jan nax apanktasina. Nirakiw awisktasina. Ukat pis ukham istasin. Kunat sumaxa uka jilatar apanta sapï sarakita. Nayax jumat apanismänx nax maysän Tatitur. Nayax kunsjams amuyätxa. Aka awatiri jatinapi. Janiw jupaxa sarnaqañaparakiti. Jupaxa q'ala, q'ala tukhatarakïna sasina. Ukat nax amuyarakiyät. Ukat awatirixa ukhama ist'asinx kunjamsixa, kunatsan apanta sapï sarakituna. Juma apanismäna, ukat nax Tatitur mayt'asina, ukat jupax qullasxaspana sapï sarakituna. Jupax uka chuymana, nayax janipi uka chuymaniyätix. Nax janiw uka, jupax thakin jiwxani, thakin jupax jiwxani sasinapï sarakit. Aka Santa Cruz markata wali jayapï thakix, wali ch'amapï apañarakix. Ukata ukham amuyt'asina, ukatpï sarakta. Tatituti nayan lugaraxankaskaspanxa, janipï Tatituxaskaspantix. Ukatpï nax uka jilatar sarakta. Tatitu akhankaspanxa, Jesucristoxa. Kuna kawkir ususkpasa, jumatakix, Tatitutakix janiw kunäkisa sasina. Jumaxa jakasma, jiwasmaw sapï sarakiyät. Jupaxa jakaspati, ukay jiwxaspacha. Jupax jakaspat, ukay jiwxaspacha. Tatitu ukhankaskaspa. Tatitux kamsas juparux saspa. Jumaxa jiwxata janiw suyt'äwimax utjkiti sasina. Alaxpacharuk sarxam saspa. Akanxa kunat sumax jakasma. Jumaxa alaxpacharu sarxam sat saspa. Janipï Tatitux kamaskaspati. Ukatpï ukhama, jumaxa qullasxätaw sasin. Janiw nayan aruxäkiti sasina. Ukata mä juk'amp nayaqatpacha, jupaxa jacharakïnapï, nayaxa janiw nan suyt'äwixax utjxiti, Tatit apasxita sasina. Ukata nayaxa, janiw nayax jaqïkti. Nayax janiw jaqïxti. Nayaxa ch'aka q'ala. Sapa kuti ukhama qulla alasinxa, janiw naxa familiaxar molestañ munxti. Ukat jupaxa jacht'asapï parlarakïna. Ukata ukham Tatitun chuymapa pasayasina juparu. Ukat juparuxa, jupa ukham ist'äna, ukham ist'asina, kunats nax jiwañ munayät sasin. Nayax jiwañ munta sasin. Aka uraqinxa janiw suyt'äwix utjxit sasin. Ukham jupax ist'asina, juparuxa, kunats nax jiwañ munayäta. Tatituw nayampïski sapï sarakïna. Tatituw irnaqaspa sapï sarakïna. Ukat nax sarakta. Akan sapüru jaqixa jiwi sasina. Jumax akan jiwarakisma. Ukatï qhanaqama mä cajonat mistxarakïn sasin. Akan suytxarak. Anqansa, Tatitun arunakap qhanañchasin jumaxa, ukapachpa kawkïris jiwañapach aski jiwañax sasina. Tatitun arunakap qhanañchasapï, ukapi importantex. Ukan suyasipkakismasti, ukata, ukana wali, ukhama jiwas, jan wali. Uka Tatitun arunakapa, Jesucristo kawkïris wali kusapach jiwaña. Tatitun arunakap qhanañchasa, ukatpï jupax säna. Nayax mistsuwa kata sasina. Nayaxa ukata, jani jumaxa jiwxätaw sapi. Ukata, ukan jupaxa mistxarakïna. Nayax anqaniw jani médiconakaxa, ukhampi jupaxa mä papelaru firmayapxarakïna. Ukata jupaxa Tatitun arunakap qhanañchasa. Jupax jiwpachän, tukuy jakxpachän. Jichhakama jupaxa jakaskipï. Anchhichkama jupaxa jakaski. Q'alpach juchanakapa, usunakapat jupaxa k'umaräxaraki ukata. Kunasa Tatitun chuymapax. Kuns nayana Tatitun akhan parlaskaspa, kuns jupax parlaspa. Inas ukax ch'amächi, inasa nayan aka pastor uksapar jupax, kuns jupaxa parlaspa, nayaxa, nayax ukpï amtasiraktxa, ukatxa, uka parlasinxa, ukatpï uñjarakiyätxa. Tatituxa irnaqi, ukat yanapt'araki. Jumanakax ukapachparakipï, aka uraqin jakasinxa, purinirakipï. Kunayman jan ult'äwinakaw purini. Aka jiwas nayraqatanakaru. Ukhamaxaya, jiwas nayraqatanakar purinit, janich ukham purinki. Kunjamas inas jan suyt'äwix utjchiti. Aka chuymasan qalarchinasa. Nayax ukapachparakipï. Nayatakix janiw suyt'äwix utjiti. Janiw akiskichäwix utjiti. Kuns nax lurä. Naya ak lurä ukat jan walir purichisti. Ukatpï nayaxa q'ala ñik'utanaks wikharasimpi munaraktxa, kuns lurä sasina. Akat qhiparux kuns lurä sasina. Ukatxa nayana aka nayat lanti Tatitu akankaskaspasti, jupax kuns luraspa, kuns jupax parlaspa. Ukat uka pasayasina, yaqhip jilanakaxa, uk katuqasina, uka iyawsasina, ukat jupaxa, ukatpï irnaqarakix, uka jila, mä uru aka Santa Cruz tuqirpï mä chacha warmi jutarakix. Ukat jupanak uñjasa, jupanakaxa, pampachan wali coleratapï purinarakix. Kunats ukana nä nayraqatar jutpacha. Jupanakaxa wali coleratapï puripxaraki. Wali ch'amakan phuqhantata jupanakax jutapxarakïna. Janit yatipkta. Jupanakax nuwasapï jutapxatayna. Ukat nä nayraqatar purinisinxa, ukata esposapapï nayarux sarakitux, kunsituxa, kuns jupax sispachaytu. Jupana, kunjamas esposopan jakawip nayaru sarakituna. Kunjam ukhama, uka esposopa. Kunjam jupaxa ukhama, nayaxa, nayan chuymaxarux ukapachparakipï. purinarakïna. Ukata, kunjämtix jupax jiskarakituna, akhamaw, akhamaw sasina, nayaru aljayaskituna. Ukat kunastix tukuyxanxa, ukata jumax ist'ati, janit jumaxa sañs munkta. Jani ukhamäkitsapï sarakïnax. Ukham walpï parlarakïna, kunayman parlasina. Jupax parlañpï mana nayaxa. T'aka esposapan tukayañapkamapï nayaxa ukata panpachani ukata, pero jan arsukat ukata kunawstixa akhama panini kullakan taqpacha nayaxa Génesis Apocalipsiskams parlkaspa ukham nayaxa ukat inasa parlañ munchi, ni ukhamäkitsañ. Jumaxa amukïm sasin. Jupaxa, jumax, jupax tukuypan taqpacha ukat jumax parlarakïta sasin. Ukat esposox kun sarakïnxa. Jupaxa akhamanak kunaymanakan. Jani jupax istkit, jupax ukrakip sarakïna. Ukham ist'asin. Kunat sumaxa ukham phakta, jumaxa ukhama. Nayarux ukhampï, nayaru pasayarakituna. Contagiarakitunapï. Ukata purinaki chuymaxan kunasa purinixa. Jupaxa supayaw. Jupaxa supayan mantat warmi. Janiw jupanakaxa jakkaspati. Enemigonakaw. Janiw jupanakax panichaskaspat sasina. Jumanakaxa jalktxapxam sasina. Ukaw chuymaxar purinina. Ukata awatirix kuns nayarux satayntu. Jumax kunastix Bolivia markar saratkuxa, Tatitun chuymaparjamaw sarnaqät sasina. Ukat nayatakixa, janiw jupanakax wal jakapkaspat ukhampi nax amuyarakiyät. Ukat nayaxa kunjam sirist jupanakaruxa, nayax wali sum, kunjam sumanakaxa jakapta. Jumaxa kunjams wali, jumaxa ukhapachparaki, jumaxa kunjam sumaxa wali paciencia uskustat sasin panpachan. Kunasa walixaspa jupanakatakix, yaqha chach thaqasxam, jumax yaqha warmraki, jani jumanakax nayatakipï ukhamax, nayataki. Ukat jumaxa Tatitun chuymaparjamaw sarnaqät sapï sarakitun. Tatitun naya lanti nayan akhankaskaspaxa, janiw jupax jiskaspati ukxa. Uk amtasaxa, ukat Tatituxa parlaspapï. Jupax suyt'aw churaspa, ukat wasitata pan apthapisina, ukat qalltanxa, janipï, ukata Tatitun chuymaparjayasinxa, uka jilataxa, uka kullakaxa, ukham ist'asinxa, ukham jupanakaxa ist'asinxa, katuqapxarakinapï. Ukatpï sikt'araktxa. Jumaxa muntati esposomar janich. Jumaxa nayaxa muntasin. Ukat munas. Ukatpï nax sikt'araktxa. Jumax uk jupti, ukti. Jumaxa jupax kamixaspa, ukax jumax jakasmati sasin. Kuns ist'arakinxa. Esposax amit janchi. Chuymapax utjipï. Kunats jupax jalktañ munapach. Kunjamti jupax jaki ukhamat. Ukapachparakipï. Jumaxa muntati esposamar muntat janich sasin. Kunats jalktañ munta sasin. Nayaxa, nayar jan walinak arxayakitun. Nayax ukat jumaxa. Kunats nax jalktiristxa sasipï sarakix. Ukham ist'asina, ukatpï, ukham jupanakax munaspachat janich ukxa. Jupanakax munasinapï. Ukat jumaxa, Jumaxa muntat janich sasina. Muntwa sasina. Jumaxa muntati sasina. Nayax munaraktwa sapï jupanakax sasina. Kunastix jupanakaxa casa pastoral tuqin mistxasinxa. Kunjams jupanaka mistxän. Wali suma. Jupanakax ukhamapï amparat katt'atpï mistxaparakïna. Anump phisimpjamapï mantanipxäna. Ukat nayaxa, ukat jupanakax, nayax ukhampi amuyarakiyätxa. Jupanaka mejor jaltxañapaw sasina. Ukat amtasina. Jumaxa, Taytun chuymapak jumax qhanañcham sasina. Uk amtasisapï nayaxa, Tatitu ukhankaskaspax kunjams Taytuxa, ukatpï nayaxa saraktxa. Mä kutixa. Santa Cruz markankasax mä jilatapï mä cartapintu. Pastor, jupaxa, kunayman jan walinak qillqarakitayna. Ukata, aka pastor Pablo Chin juparupï apayarakitayna. Janipï nax yatkarakiyät. Ukat jupaxa, jupax sapa kutipï jikxat'itu, ukat nayar wali sumpï arumtaskarakitu. Ukat nayaxa, uka jilataxa, wali aski jilataw sasina. Ukat pastor Pablo Chin jupapï jawst'arakitu. Mä cartaw nar purinitu sapï sarakitu. Ni nayaxa akham qillqataw sasina. Juma kunasa, kunaspas-pacha sapï sarakitun. Ukat akanakawpas sapï nayax saraktxa. Ukat iglesianxa, aka adolescentenakaxa, wali ukupatapï qhatsipxarakixa. Anqana irnaqiripï sarapxarakixa. Ukat colegio jutasinxa, utarupï kut'apxarakixa. Utankasaxa, kuns lurapxixa. Ukata, juk'ampi tiemponak utjkïpanx kun lurapxixa. Amigonakap jawsasina anatapxi. Internet tuqinakar mantasina. Ukat jupanakaxa. Jupanakapï uñch'ukipxatayna. Uka jan wali videonak ukhama. Ukata, uk uñjasinxa. Jupanakaxa, uka videonakjam ukata aka estudiantenakpachaxa, ukpï jupanakaxa katjayasipxarakitayna. Ukat vecinakapaxa, taqpacha cortinanaka jistapista, ukat mantasina, ukat uñjarakitayna. Uka vecinaxa, ukat awkip taykapaxa, kuna iglesiaru sarapxsisa, iglesiasarupï jutapxarakina. Kunjams ukhama pasaspa sasina. Ukata, ukhama, uka jilatax ukham ist'asina. Ukham pasïpanxa. Uka misionero, ukata jupaxa, ukatpï jupaxa ukhama, ukatpï watirix jupax sarakitayna. Ukat nayaxa, uka jilatax, nipï yatkitix nayax yatpachat sasin. Jupaxa wali sumakipï narux arumt'askarakitan. Kunjams jupaxa luraspa sasina. Uka jilatax kunjams ukhama parlaspa sasina. Nipï nax parlañ munkarakiyäti. Ukat nayanxa, ukhamapï nayax, ukhamatpï. Nayan chuymaxax, ukhan nax amtasirakiktpï. Uka jilatax nax juparuxa arkawchañpï munxayät iglesia tuqit. Jumaxa. Nayax juparux jan jutxamti, jani jumax akar jutxatat sañpï munarakiyät. Kawkharus sarxampi, jani nax jumar uñjañ munxsmat sapï. Jani jumax akar mantatat sasin. Nax ukham sañ munayät. Jan jumax jutamti. Jani nax juman uñjañ munxsmat sapï. Ukat nax amtasirakta. Jumaxa Tatitun chuymapa parläta sapï. Tatitun chuymaparjamaw jumax parlät sapisi. Tatitu akankaspax. Jupaxa ukhamti arkawachaspa sarxam, Cochabamba markarus, La Paz markarus sarxam sat saspa. Ukat ukham katuqasin. Nayaxa istpi, jumaxa, kunjam sumaxa yatta, jumaxa llakisimti. Akhamanakaw pasi sasin. Nayax, nayata, jumaxa, Tatitur mayim sasin. Mä qawqha nayana alwanakapi, janinax uñt'i ukata. Ukat uka jilataxa, jupaxa jutarakipi. Alwat jutasin, awtat kunayaman yanakampipi yanapt'itu, nayaru. Wali yanapt'itu, ukat nax amuyarakiyäta. Nayan munañaxarjamati luraxa, nayaxa q'alpitukxa, ukatpi awatirix nayar satayna. Kuna luram satayna tuxa. Tatitun irnaqayparjam, Tatitun chuymaparjam luram sasina. Janiw nax uñjañ munxayäti, chuymaxanjam janiw nax uñjañ munxti. Jupax kunjam jupaxa ukham luraspa. Pero chuymaxanjam jumaxa, nayaxa arkawachañpi munxayätxa. Jupaxa jan iglesiaxar jutxamti. Jumaxa jan jutxamti iglesiar sasina. Ukhampi nax lurañ munarkiyäta. Ukata mä qawqhanak pasipanxa, ukampi nax uñjaraktxa. Nayati jakiristxa, nayan chuymaxarjamaxa, nan jakawixaxa, q'ala fracasadokipi qhatasxarakirist. Ukat Tatitun munasiñap layku. Inasa jan munkchiyäti. Ukat ukham ist'asina. Ukata jumanakaxa Génesis libro thaqt'asipxam. Génesis libro thaqt'asipxam. Y 39 ukhata. Jikxataptati. Kunapachatixa Josexa Egiptor apatäkän ukkhaxa mä egipcio jaqiw alasitayna. Alasitaynaxa israelit jaqinakata, uka jaqisti Potifar satänwa. Jupasti faraonan palaciopanxa wali aytat jaqïnwa, guardiapan capitanaparaki sasina. Aka Josear uñt'aptati, jupaxa Jacobon yuqapanapï. Jacoboxa pusi warminirakinapï. Ukata 12 wawanakanirakïnapï. Raquel sata. Ukat jupaxa, Jacoboxa, jupaxa esposaparupï munarakïna. Ukat Josexa yurirakitayna. Ukata sullkapaxa yurisina jiwarakïna. Ukata, uka tatap tuqitxa, katuqarakïna munañapa. Ukata wali munasirakïna Josearu. Mayni yuqanakapat sipansa. Ukata inasa jan jupana wawpa jila sullkapakchinsa, pero Josearu uñjasaxa janipï uka jilanakaparuxa gustkarakïntix. Ukatpï tatapaxa Josearukipï wal munasirakïna, ukat wal envidiasipxarakïna jilanakapaxa. Kunjamsa tatapaxa churaspa juparuki munañapa sasina. Ukat Josexa kawkhankaskansa, tatap ladonkaskanapï. Josex jumaxa jilanakamax khaya jayankaskiw sasina. aka wawanakax walja nayax yatiñ munta sasin. Wawanakaxa waliskpachati aka ganadonakaxas, ukat jumaxa nayaru awistät sasina. Ukat Joseaxa uk ist'asinx sarañ munäntanich. Jilanakap tuqir sarañ munäntanich. Sarañ munpachäntanich. Nipi sarañ munkänti jupax. Seminaristanakax akantas, seminaristanaka, kunawsatixa aka yaqhipa jilatanakaxa, janipi jupanakarux Tatiturukip suyapxarakix. Ukata yaqhipa jilatanakar visit'asina, Tatitun arunakap arxayasina, ukat jilatanakaxa, ukata jupax katuqapxi, Tatitun arunakap churit sasina. Ukat yuspagarasina jupaxa, aka mä pasaje waxt'apxaraki. Ukat yaqhip seminaristanakaxa, ukhama Tatitun arunakapa, ukhama Tatitun muniñap katuqasin. Yaqhipanakaxa, uka seminaristanakaxa, nayaxa mä yaqha tuqir mankitasina, janiw jupanakax sarañ munapkiti. Kawkharti sarañ munkipax ukharkipi. Kawkhans nayaru walja churitu ukharupi. Kawkhans jan nar churapkiti, jupanakax yatipxipi. Ukat nayaxa khitpi. Kawkhars nayaxa, kawkhati jani, jan jikxatañ, kunas jikxatañjamäkpacha, ukharupi nayax khitaraktxa. Jupanakax sarañ munapachat janich. Jupanakax janipi gustkarakitix. Ukat nayatakixa, nayax uka tuqirupi khitaraktxa. Jupaxa, Joseax janipi sarañ munkäntix. Ukat Joseax saränwa. Janis nax munktxa, pero tatapax muniw sasin. Awkipan chuymapi katuqäsin, ukat sarakina. Ukat jilanakapax uñjasinxa. Khitisa puriskixa. Aka jiwasaxa, jupax sipi, jupa nayraqatanxa, jupa nayraqataruw killisiñan sasi, siski ukaw purin sasin. Ukatpi jupanakax amuyt'arakina. Ichax jiwayañäni jupar sasin. Tatit aka awkisax janakankit sasin. Awkixa walpi uñjarakina. Ichaxa awkisax jayankaski sasin. Ukat jupanakax jiwayañ munapxäna. Ukata kunjamsa awkisaxa ukatpi janipi jiwayakapkäntix. Jan ukasti aljantapxänapï. Khitirus aljapxänxa, Ismael ukanakarupi jupax arxatan. Aka ukatpi akhana, mä kunjams qalltixa, jumanaka aka mä t'aqat nayraqataru ullart'ayani. Kunapachatixa Josexa Egiptor jikxataptati, ukan akanpi saskarakixa. Kunapachatix Josex Egiptor apatäkän ukhaxa mä egipcio jaqiw alasitaynaxa. Ismaelit jaqinakatxa uka jaqisti Potifar satänwa. Jupasti faraonan palaciopanxa wali aytat jaqïnwa, guardiapan capitanaparaki. Kunjams saskixa akanxa, jupax apatänaw sipi. Apatax kamsañs muni. Aka seminarista Reinaldo jupax makat'anim akharu uñist'ayañäniw. Janiw jupax munkit saraña. Ukhamaxaya. Nayaw munta. Jupaxa parlañ munit janich. Jupaxa ikiñakpi munixa. Jupaxa aka tawaqitunakampipï pena, ukakpï munarakixa. Nayaxa Taytun arunakap qhanañchañ munta. Qhispiyañ katuqapxaspa sasin. Jupax sarañ munit, janich munkixa, janip munkitixa. Jan ukasti, kunakisa, qatatiñapï, janiw jupax munkit sasin. Amuyt'apxasmati? Josex uka pachparakipï apatäna. Egipto tuqiru apapxäna. Josex apatänapï Egipto tuqiru. Israel markan jakchina. Janiw jupax munkänti Egiptoru sarañ. Jupaxa aka awkipan wali askin jakawan, awkix wali suman. Awki naru uñjaskitan sasina. Janiw jupax Egipto markar sarañ munkänti. Janiw jupax uñjkarakïnti. Ukat jupaxa, uka tuqin kunjamas jakawix uk uñjarakïn. Ukat kunjamsa aka arunakapan qillqt'ataxa, jupaxa apatänaw sipï. Egipto tuqiru apatäna sipï. Salmos libro thaqt'asipxam. Salmos libro 105 jalja thaqt'asipxam. 17 t'aqata. Jikxataptati. Salmos libro thaqt'asipxam. Mayaki ullart'apxañäni. Ukampis Josearu jupanakan nayraqatap khitäna, uywatarjam aljantapkän ukaru. Aka arunakaxa jupanak nayraqatan jupax khitäna sipï, jaqinakax jiwaraskän sipï. Aka Egipto markat manq'atjamañ jiwarakïna. Ukata ukana manq'at awtjatjam jiwaräna. Mä chach jupax khitäna sipï. Jupanak nayraqatan. Kunats khitpachäna. Kunats khitpachäna. Nit jumanakax yatipkta uka. Jupax ukan qhispiyañataki sipï. Awkiparu, taykapa, jilanakapa. Ukata amigonakapa, taqi jupanakar qhispiyañataki. Jumanakaxa Josean ukat aka arunakaptanax sipï. Ukat uka nayraqatana Josearu khitän sipï. Ukatxa, ukat uka qhipan kams kunjam qillqataskixa, kunjam khitix sisa, kuna aljantatätin, jupaxa aljantatänaw sipï. Tatitun aljantatänaw sipï. Josex sarañ munänti janicha. Jupaxa wali askinapï jupar khitatax. Jupaxa Egipto markan gobernador kunjam juparux khitixa, aljantatanapï sipï. Ukatxa, aka cadenakampiw kayunakapat ñach'antapxäna, carcelaru uchantapxäna. Esclavo, mä esclavorjamaw jupar apnaqapxäna sipï. Ukata cadenanakampi ñach'antapxäna sasina. Ukat jumanakaxa ukhama apnaqatañ, jumanakax sarapxasmanta, jani sarapkasma. Ukhama jumanakaxa, jumaxa jutam mä, jumanakax ukham sarañ munaptat janicha. Ukat mä gobernador aptata jumaxa, jumax wali askin jakañ katuqatañ munapta janicha. Ukatpï Tatitux apayäna. Uka tuqin amnaqiriñapataki. Kunjams ukat khitanxa, ukat jupaxa aljantatanapï. Aka esclavonakjama aljantata. Ukata ukhama. Ukat jupaxa, kunjams jupax aka Egipto markar purinxa, apatänaw sipï, janiw jupax munkänti. Wali ch'amampi jupaxa apatänaw sipï. Amuyt'apxasmati ukxa, ukat jichha arumanxa ukhawja ullart'asin aka 18 ukxa. Mari ukata jupaxa, aka jumanakax yatxaptasxaya, walja qullqi millonanakapï manüna. Ukat jupax perdonxanapï. Uka 10.000 talentos, uka millones, millón ukhapï costarakiwa. Ukat jupaxa wali k'uchikpï, ukat jupaxa yaqha juparu manupkän uk jikxatän. Mä kimsa phaxs irnaqäwikaspasa ukhamakïnapï. Qawqha. Ña phichqa phaxsinakas, kimsa phaxsinakas irnaqäwin ukha, ukat jupaxa, uka 10.000 ukha millón katuqkäna ukha, jupax perdonantaniti. Kunjams jupaxa katuqpacha. Janipï jupaxa. Ukat chuymapasti uka siervoxa, jupaxa perdonxantanicha. Kunat jupax jan perdonkpachäna. Kunat jan jupax perdonkpachäna. Kunat jupax jan perdonkpachäna. Aka 100 denarios ukha wali qullqirakipï, kamsañs uka qullqixa nayaxa, inas jan walja yänak lurkchiristapir, ukampixa luraristpï sapisa. Ukhampi jupax amuyarakïna. Ukham amuyasina, uk mayasinxa, nayaxa, ukxa yanapt'itaniw sasina, kuna akanak alirista sasin. Aka seminaristanakaxa uka pachparakipï. Akan jupanakaxa mensualidad aka pagapxipï. Akan mensualidad ukpï pagapxarakix. Yaqhip seminaristanakax uñjapxipï. Akan nax iktha, yatiqtha, iyawsaws yatiqarakt sasin. Aka anqan yatiqasinxa, manq'antakixa, walpï gastapxarakix. Ukatpï Tatitux nayaruxa, churitu sasina. Jupata uka chuymanxa, uka chuymanichxa. Seminaristanakax janipï irnaqapkitix. Ukat jupanakaxa Tatiturupï mayiñanakapax. Ukatpï Tatituxa churaspa, ukat janipï kaspatix. Ukatpï jupaxa ukana iyawsaw katuqapxi. Ukatpï Tatitu churixa, ukat yaqhipax sarakipï. Yaqhip seminaristax nayaxa, kun pagañaxa sisa, mensualidad paga. Apati, jupaxa, kawatiraq colerasispawa sasina. Kuns jupax munixa? Nayaxa celular cargas munta, pasajenak munta. mensualidad nax paga. Nayaxa jan sira, janiw jawskarakiri sasin. Nax ukham jupaxa arsapï, ukat kamsas jupax kunarus purixa. Nax aka mensualidadta nayaruxa wasitat churitan sasin. Nayax kunarus purint, nayaxa iyawsaw yatiqaña ukaru purint sasina. Ukat Tatit nayraqatan ukata churarakitan sasina. Aka jupaxa, aka awatirixa janichjaw arkawachkanit, ukat nayaxa akan manq'asina, ukat nayaxa akan manq'aska. Janiw kunas paskaniti, uka qullqi nayaxa, nayan munañanakaxarjam amnaqä sasina. Ukat jupaxa, ukata, kunawstix jiwasanakaxa Tatituru iyawstan ukaxa, Tatitutaki churasinxa, Tatituxa jani churkaniti. Tatitux janit churkani. Tatitux janit churkani. Tatitux janit yatki jiwasan munañanakasa. Ukham yatiqasina. Kuna jisk'atat yatiqasina. Nayaru. Tatitu nayar yanapt'itu. Ukat kunsta jan wal jach'anaka. Por eso, aka Tatituxa, nayaruxa, kuna jayman jan walt'äwinak Tatituxa, nayaruxa yanapt'itupï. Uka wal jach'a jan walt'äwinakxa Tatitux yanapt'itani. Tatitux yanapt'itaniwa. Ukham yatiqasina, ukat jupaxa wali yatiqasina, ukat jupaxa Tatitun nayraqatan sartaskaraki. Ukata jupax, jupatakixa, ukata kunti munki ukarjam jupaxa usaraki. Ukatpï jupaxa mä wali jach'a walja millonanakat jupax perdonayasirakïna. Ukat jupax wali k'uchiki phiqhatsin. Ukaxa jupax katuqäna. Ukham sintir janipï kunakansa. Janiw kunakansa. Ukat nayarux, uka centenariox janiw kunakis sasina. Jupaxa uk perdonaspat janich perdonkaspa. Jumax jan yakisimta janiw kunakisa. Nayaxa manuyätwa sasin. Qawqhasa. Jan jumaxa llakisimti sasin. Jumaxa jakaskakim sasapis sañapäna. Pero jupax kunjam sänxa, ukat jupaxa nayaru paxita nax muntu. Nayarux kutt'ayxita sasapis sarakïna. Nayaxa muntwa sasapi. Ukat jupaxa ukhama katxarakit. Ukatxa utam aljantasim ukat nayar churxit sasina. Ukat jupax sarakïna. Aka sipatxa, janiw jupaxa katuqkänti sipi. Ukata ukhita. San Mateo libro kutt'apxañäni. 18, ukapachaw Pedrox Jesusarux Jumax khuyapt'ayasiñamänwa uka servir masimatxa, kunjamtix nayaxa jumamp lurkta ukhama sasa. Nayaxa inasa. Nayax ukapachparakipi, nayaxa awatirïkasasa, nayaxa yaqhipa yuspagarañas kuna churkituxa, nayaxa, nayax Tatitur nayraqataw ofrenda diezmo churañaxaw. Kunaymana yanakax esposaxasa, wawanakaxasa, kunayman yanakas munasta. Nayaxa ukapachparaki. Nayaxa ofrendatkuy Nayax uka pachparakipï seminaristakjam jakaraktxa. Ukata nayaxa aka siervoxa ukham uñjasina, jupaxa ukham mayarakïna. Kamsañs munixa, ch'amapï ukax aka yaqharu perdonaña. Uka jupanakaxa amuyt'apxasmati, wali thayapï akanxa. Miércoles cultopï, pues, jumanakax aka utan ist'añ munapta, uka utan kunasa wali askix. Wali thaya, wali jaqi, ukat akar parsina, thayam, thayjasa, Tatitun arunakap ist'asina. Ukay utan, aka Facebook ukham ist'ayam, kawkïris wali askipach jumanakataki. Kuns munaptaxa? Kunaks munaptaxa jumanakaxa? Facebook ukakpï jumanakax ist'añ munapxarakta. Nayax uka pachparakipï. Janiw jumanakak, nayax uka pachparakipï. Ukat na jumanakatix ukham jakapxätaxa, ukat jumanakax sufripxätapï. Taqi kuna yanak jumanakaxa, aka siervjamapï q'ala jumanakaxa, esposanakap, wawanakapsa q'ala jumanakax perdipxarakïta. Ukatpï aka arunakapanx six. Ukat yaticharakstuxa, ukat jakäwin jakañasaxa, Tatitun chuymaparjam jakañasaxa. Uka pachparakipï aka reyx sarakïna. Aka kamsasixa, jumaxa khuyapt'asiñamänwa uka servir masimatxa, kunjamtix nayax jumamp lurkt ukhama sasa. Jumaxa, kunjam jakañamawsa, nayjam jakañamaw sasina, chuymajan katuqasina sasina. Kunats jumaxa chuymamarjamak jakta sasapï sarakïna. Ukhamaxaya, ukhampi jichha hermana, aka iglesia tuqin inasa nukt'apstam, aka iglesia inasa tuqintapxarakstam. Aka José arjama. Janiw sarañ munkti Egipto markar. Janiw nax sarañ munkti sasina. Pero kunjams Tatitux apayixa, jupaxa aljantayipï esclavonakan. Ukat jupaxa ukhama apasina, Egipto markar purisina. Ukapï bendiciona. Walja jilan janipï munkiti, jani katuqañ munkiti. Janiw jupaxa. Kuntï munki, munañaparjamakiw sartaminapxa. Ukat q'ala jan walir puripxaraki. Ukatpï aka arunakapanxa mejoranapï jumaxa jakam sipï. Nayjam jakam sipï. Jan jumjama, nayjam jakam sipï. Aka Tatitun chuymaparjama. Janipï khitis jakañ munkitix. Uk amuyt'apxasmati, janiw khitisa jiwasanakaxa, nayan chuymaxarjamakiw jakañ munta sasina. Nayan munañaxarjama, nayan yanakaxarjamakiw jakañ munta sasina. Ukham jakasinxa, kunaspasixa, kunaspasi, q'al jumaxa perdirakïta. Ukhampisix jumaxa wawanakama aljantasin kuntix utjtam uk taqi jupaxa perdxarakïna. Ukata, ukham Tatitun chuymap katuqasina, ukapï wali askix, ukapï wali jach'a Tatitun munasiñapa. Pero janipï khitisa ukham jakañ munkitix. Aka Tatitun chuymaparjama. Jupaxa munañaparjamakipï jakañ munaraki. Tatitun munañapax kunjams arpxaruxa, kunjams Tatituxa irptixa, ukata aphipï, kunjams aphixa, jumaxa Jan wal jaqi, jumax jutam sasina. Jumax supayan apnaqatataw jutam sasinpi. Ukhampi aparakix. Jumax sarañäni sasina. Uka ratuxa, ukxa jupaxa, inas jacht'asisa, pero jupaxa apatänapi. Ukapi Tatitun munañapa. Tatitun irpnaqata. Uka Tatitun arunakapa qhanañchasina. Ukham jupaxa apatarakïna. Uka Tatituxa aptarakïna. Ukata wali jach'a ukhamaxaya. Ukatpi wali importantexa, jakañasaxa, kunjam jakañasasa, Tatitun chuymaparjama. Ukat inasa jupaxan munkchiti, ukata, ukham Tatituxa irpnaqasina. Ukat jakawinakapa Tatitux bendecipxarakitam. Chha arumax akhakama parlt'asiñäni. Chhax anuncionak anunciat'arakiñäni. Anuncionaka ichha maranxa, Tatituxa, janiw ichhakïkiti, CLF ukaxa, aka culto de Pascua ukaxa Los Ángeles, México markan, ukapachpa Nueva York tuqina, janiw ukasti, aka mundo pachan, Tatitux irnaqaskaraki. Israel markan, Israel markarut aka jach'a irptiri jupax invit'askaraki, ukata, ukapachparakipi jist'araskarakixa, aka IYF ukampi parlakipt'asina, ukat Tatitux irnaqaskarakin, aka Bolivia markan ukapachparakipi, Tatitux irnaqaskaraki, chhax suyt'askaraktanpi, ichha maranxa, ukata walja aka régimen penitenciario tuqinakar purt'asina, aka comunicación tuqinakatsa, ukapachparaki nasa jilanakax ofrendampi, ukata ofrenda evangelización sat uskt'asiskaraki, ukata ofrenda para evangelización sata uskt'ataskaraki, ukat jumanakaxa, ukhama, Tatitun arunakap qhanañchasina. Ukat jumanakaxa, ukhama, sarantasipkarakisma. Ukat estudio bíblico ukanakax utaskarakiriki, miércoles urum, sábado urumpi, miércoles urux 6:15 arum urasa, sábado urusti 6:30 urasaruraki. Ukhama kunaymana canalanaka radionak tuqisa mistuskaraki. Ukapachparak jumanakaxa invit'apxarakim a nivel Bolivia jumanakaxa ist'asipkarakispa, uñt'asipkarakispa. Ukhama qhanañchasina. Domingo urunakaxa ukapachparakipi, domingo jayp'unakaxa, domingonakaxa 7 chikatani aruma urasata nayraqataru, ukatxa, ukat taqi kuna jist'arataskarakiwa qillqt'asinakapa, jumanakaxa, kunaymana yatiqäwinakaru, ukata wawanakasa, waynanakasa ukapachparaki, jumanakaxa, ukaru qillqt'asipxarakisma. Ukapachparakipi jist'arataskaraki, wawanakataki, aka pilot anat'añanakas ukapachparaki kunaymana yatiqäwinaksa, wali ch'amani chuymapan sartañataki. Aka arunak tuqikipi wali ch'amanchasipxaspa wawanakas ukapachparaki. Kunaymana ukarakipi wali askirakixa. Aka jiwasan wawanakasa katuqañanakapataki. Ukhama, wawanakaxa yatiqapxaspa aka Tatit nayraqatan jakañataki. Ukatxa tukt'axañataki, jichhax jiwasaxa culto luraskaraktan, Achachicala uka tuqina, taqpacha jilanaka parlt'asina. Alalañpi munaraktanxa jilanakaxa, ukat wali jach'api ukanxa, wali suma. Taqi yanakpi uka tuqinxa luraraksna. Ukat jiwasaxa munaraktan mä yatiqäwi, ukata Taytun arunakap tuqi jiwasaxa uka kunaymana yatiqäwinakaw utjarakispa uka tuqin. Awkinakasas uka pachparakipï. Ukham yatiqañataki, ukata yatiqañataki, Tatit nayraqatan. Uka pachparakipï, jumanakaru mayt'apxarakisma, Tatitur mayipxam, taqi ukat jichhärumaxa, nayaxa Tatitur makhat'a, ukat panin, panin urar Tatitur mayt'arakiñäni, ukat jumanakaxa inasa taqi yanaka munapxaraksta, ukat Cochabamba markaxa aljapxarakipï. Uka tuqinxa wali suma lugararu, wali, wali, wali aski lugararupï alapxarakixa, aka marap, aka wali aski lurt'ataxarakipï ukata, uka tuqina, aka evangelista Rubén jupana, ukhama jupanakaxa sarantisipki, jupanakaxa manawsipkaraki, pero Tatitu chuymaparu churaskarakini. Ukhama juk'at juk'ata churasina. Ukhama jupanakaxa uka tuqin. Jumanakaxa Tayturu mayapxam, ukhama, ukham taqini, Taytur mayt'asin nayaxa, Taytur makhat'a, ukat jumanakax paninit, paninit urt'apxarak, Taytur mayt'asipkarakita. Alaxpachankir qullan suma awki, nanakatixa inas qhispiyañ katuqapxsta, yuspagarapxsta, aka wali Jesucristo nanak layku jiwi, juchanakax layku, ukat nanaka jichhaxa jakasipkarakta, wali askin jakapxarakta, k'uchiki. Uka pachparakipï, kunasti qhispiyañ katuqaptxa, supayax ukhamarakipï nanakaru engañajañ munapxarakitux. Nanakataki, ukhama jakäwinakataki. Janipï munapktixa llaki ukata chiqpachansa aka hermanoxa, aka 10.000 talentos ukhamanaw kan jupax. Inas jupax wali qhispiyañ katuqchïna. Uka wali jach'a qhispiyañ, inas jupax jakañapächïna. Wali askina. Jupaxa janipï ukham jakkarakïnti. Jan ukasti jupatakiw jakañ munarakïna. Jupa munañapatakiw jakañ munarakïna. Ukata, ukham jakasina, ukat janipï munkarakïnti. Ukata taqi cárcel tuqirus mantaraki. Uka kunayman jan wali ch'amakanakarjam ukhama. Ukata juma jichhäruma nanakaxa, nanakan jakäwinakaxarjam jakañ munapxta ukaxa, t'aqhisiñakpï katuqapxaraki. Ukat nanakax munapxta jumana munañapan katuqaña. Uka pachparaki yatipxta, inas jakäwixanxa, jan munkchiti. Chuymaxanxa uka pachparakipï jan walinak katuqaraki. Ukata, ukham apmay sarapachasin jumana munasiñapa, arunakamarjama, ukat jumaxa nanakar bendición churapxatata. Uka pachparakipï jichhärumana, nanakaxa munapxta wali jach'a uraqi, jumax uñist'ayapxistaw kunaymana, khä achachi Kala tuqin, wali jach'a, ukan nana wawanakaxasa, taqi jilanakasa, walja jaqinakapï uka tuqin katuqapxarakispa qhispiyaña. Uka tuqin munapxi ukhana, wali jach'am, inasa preciox wali jilpachachi, ukat nanakaxa, ukanaka alt'asina katuqañ munapxarakta. Ukat Tatitux nayanakaru yanapt'apxarakina. Cochabamba markan uka pachparakipï alapxaraki, uka jach'a uraqi. Wali askin juman arunakam qhanchañapataki. Jichhaxa faltaskipï phuqachaña pagonakaxa. Ukat nanakaxa yatisipkarakta taqi kunamana tuqinakan yanapt'askarakin. Ukat nanakaxa Tatituxa ist'askarakin. Ukat yanapt'askarakin. Ukhama yuspagarapxta Taytun yuqaman sutipxaru ukhamäpan.